Pwede umakyat? Opo. Try ko lang, tingnan ko sa taas. Okay. Guys. Welcome to Sual, Pangasinan. He ascended into heaven and seated at the right hand of the Father.